どうも桜井徹です。デスストランディングの続きだ。さて、登山家からの依頼を受けるか。身重の奥さんのためにね、医療機器を取ってこいって。60分で往復する距離ちゃうと思いますけどね。うん、雪山だし、あなた手伝わないし。はあ、そうっすね。カエラル通信つなげてくれた方が早いんじゃないっすかね。いや、提供した機材とかじゃなくてさ。依頼開始と止めタイムを聞いてる？いいよ、ここら辺で機能持ってくよ。血液袋いらんわ。フロータも持ってます。こんなまいきますか。用意ドンでしょ。はい、あ、フロータ引っかかったぞ。Sam, in light of the patient's condition, I've gone ahead and put a time limit on this order. You can still deliver the cargo after it runs out, but I want you to move Helen to get there before it does. わかりました。I know we keep piling things up, but your BP unit will wait a little longer. And besides, beefing up the chiral network there should help it get better faster. よいしょ。こうやってジャンプできないのかな。なんだ、俺が何したってんだ。何も言わ悪いことしないつもりなんだけど。よいしょ。ここら辺になんかジップライン見えたんですけど、気のせいっすかね。ジップライン、あ、あったあった、あれあれ、そう、あれ使ったらさっさと帰れんちゃうの。これどこにも繋がってないか。繋がってるのかな。ああ、フローターね、ごめんごめん、しまいますしまいます。フローターなんか犬みたいで可愛いんだよな。よいしょ。接続するジップラインがありません。おい、これ誰だ、立てたん。せめてなんか接続してるやつを作ってくれ。まあ多分これを立てた人の中では接続してたんだろうな。よし。いや近いって。これ何メーター？ 217。 まあいいでしょう。あそこに立てりゃよかったな。なんかあそこの方が楽しそう。楽しそうってなんだ。ちょっとあそこ見てこよう。60分って言われてんの。大丈夫大丈夫。あー、けど圏外か。いや圏外ちゃうぞ。いけるいける。じゃあそこにしようよ。そこの出っ張り。出張ってるって感じがする。どういうこと。ここがいらないんだな。破棄。はい、ここも破棄。よし、これでまあとりあえずカイラル通信圏内の移動でパッと行けるようになったな。よし、ガパッと開いて利用できる。いいね。いよいよ。もう建設してる時とはすごいね。天と地ほどの差がある。
こに行けんだ。こうか。そうだ、一旦上に上がって角度変えて戻る。雪がなくなるだけでちょっとあったかそうって思えちゃうもん。もう医者のとこ着いた。早いね。ありがたいですよ。よいしょ。はいはい、どうも。There you are. はいはい。The mountaineer just contacted me. The treatment I prescribed isn't working. We need to act fast. I hoped the antibiotics would alleviate the worst of the symptoms, but it looks like we're past that stage. An infection like this so late in the pregnancy can cause any number of complications. Even if she survives.There is a risk she could suffer brain damage, even brain death. Now, I need you to deliver this prototype bioprinter and remote medical terminal to the mountain. 遠隔医療端末、未来って感じがすんな。If you can connect them to me via the chiral network, I can use this equipment to diagnose the patient's condition and provide treatment. The terminal will allow them to transmit their genetic code.With which I can formulate a DNA vaccine for printing. At present, only vaccines utilizing viruses and other non-living components can be generated in this fashion, but future advancements may free us of this limitation. It should go without saying, but this is delicate equipment. Don't break it, whatever you do. Oh, and, thank you.なんか今ちょっと思ったんですが、精密機械と超精密機械の違いって何なんだろうって今話聞きながら思ってました。どっちみち精密機械なんでしょう。よし、じゃあまあまあサクッと持っていこう。いやー、楽になるのはいいんだけど、この合間がものすごい暇よね。うん、いやー、なんだか深いな。楽になることはいいことだけど、この間の時間がとても暇っていう、なんとも業の深いことを言ってます。だからやっぱ何でもあれなのかもしれないね。ちょっと難しい方が楽しかったり良かったりするのかな。工夫したりさ。前にも話したかもしれないけど、あのゲームを作る上で多少の不自由さがないと、あの楽しいって思ってくれないらしいですね、プレイヤーは。そうだね、それはあるよね。まあゲームをしてる側からするとさ。危な、折り方危な。よし、こっから変えられる通信外。ここさすがに超精密機械でスノボしたら怒られるよな。やめとこう。ちょっと冷静に降りよう。桜井そこまで脳筋ではないよ。やった坂だスノボっていうわけにはいかない。一応精密機械持ってんだから。あんた誰。
まあなんかあれね、ジップライン途中まで敷いてたおかげでかなり楽に移動できた、ここまで。ただこの今後ね、今後というかそのプレッパーズたちと UCA 加盟でつながったとしても、あれなんですよ、ジップラインでは運べない量の依頼とかが今後入ってくるので、そしたらね、この雪山をねトラックとかで進まなきゃいけない時があるって、そのサブクエとかが大変なんだよな、このゲームにおいて。トラックでこんなトゥルトゥルの斜面登れっかってんだ。よし、登った登った、よしよいしょ、いいね。よし、マウンテンの少し TK7 来た、登山か。あー持ってきたよ、なんかえーらく重いもの。いいえ、ほんと間に合ったらよかったな。先生に言われてかい。まあとにかくつながってよかった。登山家が加盟、ブリッジ正式ブーツ、正式ブーツのレベル3か。パワーグラブ、いいね。ドクター、okay, I'll activate the terminal from my end. Just a moment. Everything's gonna be all right. With this device, I can examine her as if I were actually there. The manipulators on the terminal.Perfectly reflect my movements here. And with the bioprinter, I can provide a custom-made vaccine. ああ、だいぶ手厚い医療ができるようになったんだな。よかったよかった。You're looking at the only ones we have. Don't worry though. We'll do everything we can to ensure your child is safely delivered. Oh, thank you. This is incredible. You should thank him.The network he's helping to build is going to change the face of medicine forever. All right. Let's have a look at you. You've brought us the next best thing to a live-in, Dr. Sam. Thank you so much. Nicely done. BB-28 will be back in action soon. Oh, BB も。The kid's a real trooper. よかったよかった。Stay the course, Sam. All right.Heads up, Sam. Hi. Got a fresh order for you from a certain mountaineer. 依頼ですか? It'll take you to a region not yet covered by the Chiral Network. Chiral 通信繋がってないとこに? Suffice it to say, this is a chance to change that. Look into it as soon as you can. Hi. Good work. New. チャンスってね、まあいいよ。カメラマンへの思い出の写真を届ける。ああ、カメラマンですか、次は。パワーグラブは何使うの？愛禅城、ああじゃあ滑り止めか。握力や腕力を補助、あいいじゃないですか。早くロープを登れる、なるほど、それは素晴らしい。Ever take a tumble down a steep slope?
なるほど。ピッケルみたいな扱いもできるね。で、それで殴っちゃダメよって。それは知らんな。よし、じゃあグラブ作ろう。はい。で、グローブをつける。いいじゃん、パワーグラブ。さて、いらないものっちゅったら。ツールハンガー。まあ、いらないものは特にないか。よし。オーダーアサイン。じゃあまあ、行きますか。位置的には。おー、なるほど。まあ、じゃあもう一旦マウンテンノットシティに戻ってもいいわけか。このオンラインジップから南へぐーっとやるのが一番いいかな。荷物は、建築装置が1、2、3、4、5、5個あるか。5個あれば間に合うか。はい、頑張ります。ここに1個敷いとくか。ここでいいのかな。まあ登山家には届きやすくはなるけど、中継地として使えるかこれ。まあいっか。よっ。じゃあ一旦途中までジップラインで戻って、オンラインジップからさらに西側にジップラインを広げつつ、ギリギリまでカメラマンの近くまで行けたらいいな。はい、まず一個。これ、このジグザグのもう一個だな。もう一個のオンラインのところで降りればいいんだ。この真下とか今 BT がいるんだな。反応してたね。さあ、こっからだ。こっからどう行こうか。ここだよな。そうね、こっからだ。はい。どっち方面ですか。あれ、あそこ。そこは？そこいいんじゃない？マーカーをなぜつけられない、マーカー。マーカーを一旦全部消す。そこマーカー、オッケー、うん、よし、カイラル通信圏内である限りは設置してみよう。おお、雪から雨に変わったか。うん、また雪になった。不安定だな。BT と出くわさなきゃいいけど。よいしょ。こう長い道のりになってくると音楽が入ってくるあたりいいよね。よいしょ。よいしょ。ここか。ここがちょうど300メーターちょい。これ何メーター？ 298 ちょうどか。あ、これだともう繋がらなくなるか。ここ、ここがギリ。よし、次。
ゃあそこ落ちるなこれ。よいしょよいしょよいしょ、OK。大自然に囲まれて雪にも降られて雨にも降られていい感じの音楽でなんだか大変なんだか癒されるんだかわからないな。頑張るけど。さてそこの山にで立てたらもう少しでカメラマンの近くになるんじゃないかな。すんげえとこ来ちゃった。でっけえやな。つながった。ここか。じゃあここ。さて、そこな。で、ここ355。なんかどっかいいとこないかな。いけるかな、この角度。微妙じゃない？ちょい微妙やな。ちょっと保険打っとこう。けど保険打ったら、どうしよう、あと2個しかない。いや、ここに立って見てみたらいいんだよ。ここから見える B2 は見えるな。行けると思います、行けると思います。なので行ってみましょう、 B2 に。さてここから降りられます。それどうでしょう。一回ちょっとあれだ、荷物の回復を図ろう。よいしょ。誰が置いてくれたかわからん橋を利用して行きましょう。あ、バイクあるじゃん。もう来イエーイ。盗んだバイクで走り出そう。何してんの俺。あ、ひれへん。あー、ここら辺から
ハイラル通信が微妙になるんでしょ。そうですね。どこに行く。やば。よしよしよし、振りほどけ振りほどけ振りほどけ。やばい、これはもうダメだな。いや、いけるか、まだいけるか。いや、あー抜けた。あげよう。はい、さよなら。はい、さよなら。ああ、なんとか助かった。じゃあ仮で1個作っとこう。さっきカエラル通信のやつ、あーてか、まだいいの。これはやばい。これはやばい。無理無理、行こう行こうさっさと行こう行こう。はぁ、そっかそっか。BT の世界に引きずり込まれたわけでもないから、まだ残りいるんだね、周りに。この辺じゃないの。おうおう、ここだここだ。はい、どうも。持ってきましたよ。You're from Bridges, right? まあ、そんなもんです。Don't have anything else for me, do you? え？ No? Okay. ん？ Never mind.Never thought I'd receive a delivery in such excellent condition. よし。Hey. なんでしょう。Do you think you could find my father's camera for me? お父さんのカメラ。It's kind of a long story, but he used to conduct field research in the area. はあ、my father believed that the key to understanding the Death Stranding was hidden here, somewhere in the caves and strata.But he passed away before he could complete his work, leaving me to finish what he started. And not long ago, I found something, something amazing. I was sure it was what my father had been looking for, even if I couldn't see how it related to the Death Stranding myself. What I needed was an expert opinion, someone who could look at what I'd found and tell me what it meant. So, I grabbed my father's camera and set out to document my discovery.Took pictures of every last detail. But on the way back, I spotted a group of armed men. Ah, Mule に襲われたの。で、カメラ落としてきちゃったんだ。Thankfully, they never saw me. But when I stopped running, I realized the camera was gone, case and all. I've been trying to pluck up the courage to go and look for it ever since. But then.I remembered that the cargo tag was still on the case. And I figured, you being with Bridges and all, that you might have a way to pinpoint its location. Please, I'd give anything to have it back. I'm gonna put in the order. Please understand, that camera means everything to me. Until I know it's safe, I can't think about anything else.There's a terminal there you can use if you want to get started right away. Here.
It's what I'd take if I were going myself. Knock yourself out. で、UCA には試しない。なんかここら辺の人はあれだな、その人に物を頼む前にっていうのがちょっと分かってないんじゃないですかね。 UCA に加盟してからやってくれた、あのなんかいろいろ作れるんですけどね、カイラルプリンターでさ。まあいいですけど、はい。というわけで時間がちょうど良くなりましたので、ここで一旦区切りたいと思います。とりあえずカメラマンに荷物を届けることを成功しました。カメラマンってだけあってなんかすんげえ飾ってんね。へえ、まあそうですか。まあ、ちなみにこんな感じでデスストランディングにはカメラ機能というのがありまして、いつでもサムを含んだ絶景が撮れます。はいはい、というわけでまた次回、このカメラマンの依頼を受けて UCA 加盟を促したいと思います。ご視聴ありがとうございました。またよかったら続きも見に来てくださいね。ではでは。重いな。